Hello Karbinglaw, welcome back to my YouTube channel. Kicheng si kado kabe Karbinglawara doan fanili hin pen ningkang sama kardom na pajedeklo kardom. Pini labang so video long nang ditum lang poning long jilake LST Enterprise hin pen non karbilon kanarjan kimi klang poni jido. Lasi labang so video long ilitum labang so video pathak chithan poni sinang tang te pini video pangcheng pon iglo na. I can fly. LST Enterprise hin pen kason se pon non karbilon kanarjan kimi klang poni jilake gari le ave. Labang solun kanar jana long ciparjan na bang pho bang piatum lake karbi ang long along nong nam chithang long man pengi do lapen ke karbi lun kanar jan mate lamar jana long ciparjan nun theknai abang phi hewali teron pi alang li penang an ajir kiding aphi non karbi lun kanar jan ciparjan pon ilitum thek poning longji lapen ke ciparjan nun abang phulake alang li achor mate ahema sor ake hai plesiston ingti Plesiston ti alang lita inot karbi lun kanarjan mate lamarjan along ciparjan no thek abang phuiklo alang li pinang an karbi lamarjan along ta ciparjan pon ilitum thek poting longlo labang solun kanarjan non si shooting ponik bomlang ilitum prabjin pen labang solun kanarjan LST Enterprise YouTube channel along lang ponik longji lasinang litum do an sitame labang so YouTube channel along humri ponik tami video lang mesen polote video phan like ichipira video phan da share ponigra la pusundak thaka video kelang polong verja phan ilitum channel phan kang hon pen subscribe pon bobuji ning thailo tangte pinia video ke puani gelo kardom